Cangkolang, can ghellâ' rèng lakè' andi' parasaan, satu takkan kurang, 1000 takkan lebih. Sementara orèng binè' andi' parasaan can rèng tapèn kalompang ka buwâna randu, èkettè' sapè ron-toronan, ta' ghâmpang ka rèng èmadhu, sakè' atè on-laonan. Science without religion is blind. Religion without science is empty. Èlmo aghâma, èlmo pangataowan, ta' èbhârengngè èlmo aghâma, ka'dinto ibarat orèng ajhâlân dimpang, yâ. Sanèka. Èlmo aghâma ta' èbhârengngè èlmo pangataowan, ka'dinto ibarat kosong. Berarti èlmo aghâma sareng èlmo pangataowan kodhu seimbang. Padâ bi' kaulâ panjhennengngan ghellâ' mator, lako bi' ibâdâ paimbang. Ma' sanèka, Kèyaè, karna lako ta' èbhârengngè ibâdâ, kaberkadhânna korang, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih. Wallahu wasi'un alim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Al-qail, "Tanakahu tanasalu, fa inni mubahin bikumul umam yaumal qiyamah." Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para ustad, undangan sadhâjâ sè sanget kaulâ amolja'aghi, jhughân ta' loppa rombongan bhisan sè dhâri Bândâbâsa, jhughân Bapak Kepala Desa beserta perangkat. Alhamdulillah, ngèrèng kaulâ panjhennengngan asokkor, malem samangkèn ghi' èparèngè sehat, sehingga bisa ngèstowaghi undangan Pak Dede, Pak Eko, Pak sèra polè? Tello'an sè nyaman. Pak Kas, hah? Pak Astur. Jhâ' bânnya' nyaman nèka. Malaèkat èbhu sè ngurus paghi'. Dâlem rangka tasyakkuran, salameddhân kamantan. Ngatorè panjhennengngan mohon do'a barokah. Moghâ-moghâ pernikahan sè salameddhâ samangkèn asareng ridhona Allah. Dhâddhiyâ pernikahan sè barokah, dhâddhiyâ pernikahan sè pertama untuk yang terakhir. Bân moghâ-moghâ mempelai berdua è dâlem mengarungi bahtera rumah tangga selalu bahagia bân mendapat lindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto intina acara doa bersama kaangghuy mempelai berdua. Ma' ghi' nambu ngonjhâng kaulâ panjhennengngan. Sepintas abinè nèka ghâmpang, Pak, ghi. Sè berrâ' nèka tanggung jawab, Pak. Mon kaulâ panjhennengngan sadar dhâddhi orèng Islam, kaulâ panjhennengngan nèka dituntut konsekuensinya. Artèna sampè' ka akhèrat. Sanèka. Coma èghâbây bebbhân, ta' masalah, ta' èghâbây bebbhân, ta' masalah. Kaulâ kan pon serrèng mator neng daerah kanto. Sè pentèng mon pon abinè, torè bâktona alako, torè alako, bâktona ibâdâ, torè ibâdâ. Kan ghun sanèka kaulâ mon mator, mèla ta' ruwet. Karna ngobâ mindset, ngobâ kabiyasaan orèng ka'dinto sulit, Pak. Conto panjhennengngan soro nèro ghulâ kan ta' bisa. Ghi sabhâligghâ ghulâ nèro panjhennengngan ta' bisa. Mangkana lakona lakonè, opana opènè, kennengnganna kennengngè. Lakon pèyan napa lakonè, pon? Ta' osa ro'-noro' mèkkèrè lakon orèng. Dinah lakon orèng, lakon orèng, lakon abâ' bhâi. Lana a'maluna wa lakum a'malukum. Tèmon mator lèbât bahasa Al-Qur'an nèka sobung salana, Pak. Ghi. Nèka kadhâng orèng sibuk mèkkèrè lakon orèng, lakon abâ' ta' èpèkkèr. Ma' ruwet can ghulâ, Pak. Lako nèka bisa nèro rejekkè ta' padâ. Sanèka. Bân alako napa nèka bâdâ resikona. Mon adhâghâng jhâ' tako' rogi, atanè jhâ' tako' gagal. Karna makè dhâddhi kèyaè nèka tapak rogi ghi. Dhâggi' sampèyan parana la nyaman kèyaè konjhângan malolo. Kaulâ sebluk pon 4 bulân mèrèng, Pak, akibat corona nèka. Èngghi, mèrèng ghi makè sebluk kaulâ, dâ' rèng ngonjhâng kaulâ panèka. Alhamdulillah, kerja sama sè saè. Ghi, coma jhâ' terlalu tako' ka corona, Pak, ghi. Tako' panjhennengngan terbebani. È Jerman nèka bâdâ rumah sakit, orèng ta' èobatèn. Coma èparèngè sugesti, diberi harapan hidup. Ya kan, padâ bi' panjhennengngan nyapot rèng sakè', bâdâ carana. Ghi, mon nyapot rèng sakè', dâ' remma bâ'na kabâdâ'ânna? Engko' sakè' lambung, penyakit biasa jârèya. Nah, gitu, diberi harapan hidup. Bân sakè' apa? Sakè' lambung kok, duh, tang tatangghâ. Sakè' lambung matè bâri'. Ya, jhân tako'. Bâdâ carana ghi. Mangkana kaulâ ta' ko'-nako'na panjhennengngan ghi. Sabiyasa. Sè penting can ghellâ' bâktona alako, torè alako, bâktona ibâdâ, torè ibâdâ. Karna makè tadâ' corona, kaulâ panjhennengngan kan matè, Pak. Sanèka, enten kaulâ ta' beban, ya, ta' kaulâ dhâr bâgi. Mon kaulâ ètanya'aghi, ma' kèya ta' maskeran, torè kaulâ masker. Kan ta' bisa pidato, Pak. Enten kaulâ menghargai, ghi, Pak, ghi. Ya, dhâddhi sabiyasana pon. Kaulâ andi' kètab, nèka 20 tahun yang lalu, Pak. Nèka saporana, ghi, Pak, sekedar informasi dâ' panjhennengngan, jhâ' ghâbây napa. Coma sampèyan nèka malè andi' tegghu'ân. Neng kètab nèka 20 tahun yang lalu, Pak. Sè ngarang bâdâ. "Wa tadhaharatil amrad al-wabaiyah al-khatirah." Pada satu saat akan nampak penyakit yang mewabah dan itu mengkhawatirkan. Contohnya, kal influenza tuyur, seperti flu burung, wal khanazir, flu babi, wa humal corona, bân panassa virus corona. Coba, 20 tahun yang lalu sudah diberitakan. Sanèka. Dhâddhi, ta' osa ter-kebâter, sè penting ikhtiar, ta' napa ghi masker saè. Ghi, Pak, ghi, kèng mon roko' bâk rèpot mèyar maskeran, ya. Ta' napa pon, bhunten, bhunten, kaulâ ta' menghalangi. Ngèrèng kaulâ ta' sakèng ghellâ' ta' cècèr motor amaskeran, kèng kaulâ ta' bisa pidato, Bapak, nèka. Paham, ghi, Pak, ghi? Nah, sanèka. Anapa kaulâ ma' nyoro imbang antarana alako sareng ibâdâ? Jangka pendhè'en, Pak, alako ghâbây kepentingan jasmani, bhâdhân sè paddhâng, ibâdâ ka'dinto ghâbây kepentingan rohani, bhâdhân sè ta' paddhâng. Mangkana mon lambâ' kaulâ panjhennengngan èajhâri lagu Indonesia Raya, dâ' remma, Ghuru? Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Dhâddhi mon lambâ' jiwa sè èbângon kadhâ'. Ma' sanèka, karna legghân roma ta' menjamin legghân dhâdhâ, Pak. Cobèn roma ta' menjamin cobèn dhâdhâ. Tapè anapa rata-rata tarètan kaulâ sadhâjâ terro soghi? Karna orèng dhi' anggheppan mon soghi bhunga, mon soghi nyaman, mon soghi senneng. Bhunten, Pak. Kenyataanna bhunten. Manabi èghâbây sederhana, kaulâ mator nèka, odi' nèka sobung bhidhâna bi' èbher. Cangkolang ghi, Pak, ghi. Mon èbher nyaman, ta' osa los-alos ghi, Pak, ghi, Pak Kasmari ghi, Pak, ghi. Ta' ollè bit-abit mangkèn polana, Pak, ghi. Nyaman ghi, kaulâ, Pak, ghi. Abit padâ bisa sakejjhâ', abit sè padâ nyamanan sakejjhâ', sakejjhâ' marè, Pak, ghi. Kaulâ ghellâ' ta' patè bisa ghighi tompes kaulâ, Pak, nèka. Nèka kan corona nèka. Torè, pon. Dhâddhi, tarètan kaulâ, orèng odi' mon èpabhunga sareng Allah, Pak, ghi, padâ bi' orèng nyaman èbher. Ngakan dhudhuwâ' bi' lop-kolop, èbher parappa'na nyaman, saè ta' saè? Saè. Ghi sabhâligghâ conto kaulâ ghun, Pak, ghi, dhâggi' panjhennengngan amaknaè dhibi', karna pèkkèranna orèng ta' samè. Tergantung memori. Kènè' ghi, mon memori mapan langsung narèma, mon ta' mapan, apa can ghi? Oh, la ta' maso', ta'. Nèka, pon. Sabhâligghâ orèng mon pon ta' èpabhunga bi' Allah, nèka padâ bi' orèng ta' nyaman èbher. Dinah masatè lang-malang, ko ajâm, rawon, napa polè? Karè, soto, bakso, rojhâk, sabâ' è adâ'ân kèng èbher ècabut bi' Allah. Bisa adhâ'âr panjhennengngan? Nah, kan ta' bisa, Pak, ghi. Ghi, Pak, ghi, sanèka. Dhâddhi, jhâ' takerjhât sabiyasa. Panjhennengngan odi' nèka jhâ' menuruti keinginan. Jârèya jhâ' sakèng èberri' emmas sajhurâng, terro du jhurâng jârèya. Jhâ' sakèng èberri' du jhurâng, terro tello jhurâng. Sobung powas mon menorotè keinginan. Padâ bi' abinè. Èngghi, menorotè keinginan rèng lakè' nèka ta' kèyaè, ta' rèng biyasa. Andi' perasaan satu takkan kurang, 1000 takkan lebih. Artèna andi' binè sèttong nèka songghun cokop, tapè jhâ' sakèng bâdâ rèng matabâr kan ta' nola. Mon kaulâ panjhennengngan ta' bisa nalpè' ka rèng wali, pas nalpè' ka sèra? Kan mangkèn rèpot nyarè rèng wali, pon. Kaulâ ta' adhungè ka kèyaè sè laèn, kaulâ bâ'-jhubâ' nganèka kan andi' pesantren. Kaulâ kadhâddhi kèyaè kadhâng èbu mèkkèrè nèka. È compo' sè bânnya' santrè binè'. Iyâ, nyaman pesantren ta' bândhâ bhâsa Jember padâ, Pak. Kènè èngghi, santrè binè' èjilbabin, èmèksi'in, èparapi. Kaulâ sè ta' marè pèkkèr, embun san ngèrèm ka compo' atrit-setrit aging-lèging. Apa? Dâremma rè can kaulâ. Anan soro mapan, embun lètèr, kan ta' bisa. Iyâ, sè èbu kèyaèna, Pak. Iyâ, bâs maksiat, ta' iyâ bâs barang berharga nèko. Tèghâ ta' rèng nyabung, sampèyan mon èdhungngèngèn nga' nèka. Mon èdhungngèngèn akhèrat, sial, sampèyan, Pak. Allah, dhâddhi mon urusan nga' nèka sobung sè paè èbâr, èngghi. Nah, siap, ghi. Nah, coma rèng binè' andi' pèkkèran sè sangat bertolak belakang bi' rèng lakè'. Rèng binè' ta' ma' nyaè, iyâ rèng biyasa, can rèng tapèn andi' parasaan kalompang ka buwâna rambut, èketthè' sapè ron-toronan. Ta' ghâmpang ka rèng è Madhu, sakè' atè on-aona. Ghânèka sè matadâ'ân HP nèka, Pak. Nèka. Ngoddi, Pak, pèkkèr los-alos, ghi, Pak, ghi. Lèbât parasaan sè ta' padâ. Cangkolang, can ghellâ' rèng lakè' andi' parasaan, satu takkan kurang, 1000 takkan lebih. Sementara orèng binè' andi' parasaan can rèng tapèn kalompang ka buwâna randu, èketthè' sapè ron-toronan, ta' ghâmpang ka rèng è Madhu, sakè' atè on-laona. Lah, pas ingin membina hidup dalam satu rumah. Ngerti, Pak, pèkkèr ka'dinto. Ibarat panjhennengngan nètènè sepèda, sè nyetir terro dâ' lao', sè aghunjing terro dâ' dâjâ. Kèra-kèra bâ' bisa ajhâlân mon nga' nèka. Lah, nèka pentingnga bahasa agama neng ka'dinto, Pak. Karna mon kaulâ panjhennengngan odi' ta' ngangghuy bahasa agama, kan sè koca' sakinah, mawaddah, warahmah nèka bahasa Al-Qur'an. Berarti orèng sè tao ka agama yang bisa menikmati perasaan mawaddah warahmah. Tanpa bahasa agama sulit. Karna napa? Kaulâ panjhennengngan andi' sifat egois. Andi' sifat ngala'an karep dhibi'. Tapè karna èator agama, abâ' kan pas bânnya' sè atoro'. Nèka, mangkana kan kaulâ segghut mator neng ka'dinto, ana' èdidik agama bânnè kodhu dhâddhi kèyaè, Wan. Èlmo agama kaangghuy ana' nèka ibarat lampu yang menyinari. Dhâddhi jhâ' manglo ana' mon bâdâ ana' bângal ka rèng towana, Pak, ghi. Jhâ' manglo ana' mon ana' ta' onèng tatakrama ka rèng towana. Karna napa? Ana' ta' èajhârin pendidikan agama. Mangkana kaulâ tertarik ka pidato, anu, sambutan Kepala Madrasah Ibtidaiyah Negeri è daerah Jember, kepala sekolah ngoca', "Science without religion is blind, religion without science is empty." Èlmo agama, èlmo pangataowan, ta' èbhârengngè èlmo agama, ka'dinto ibarat orèng ajhâlân dibbhâng, yâ. Sanèka. Èlmo agama ta' èbhârengngè èlmo pangataowan, ka'dinto ibarat kosong. Berarti èlmo agama sareng èlmo pangataowan kodhu seimbang. Padâ bi' kaulâ panjhennengngan ghellâ' mator, alako bi' ibâdâ paimbang. Ma' sanèka, Kèyaè, karna lako ta' èbhârengngè ibâdâ, kaberkadhânna korang, Pak. Ibâdâ malolo mon ta' lako, mon entar kolemman ollè ghâmem. Ajhuwâl sajâdân sè la bhudhâk nèka parèngè. Torè jhâ' enga' ghânèka. Mangkana sampèyan èajhâri mon ongghâ ka masjid, du'ana bâgi, "Rabbighfirli waftahli abwaba rahmatika." Ghustè, abdhina saporana ka ajunan, abdhina maso' ka masjid ajunan, anyo'on bukka' labâng-labâng rahmatta ajunan. Nèka conto kaulâ panjhennengngan, mon pèkkèran sompek, sella'. Nèka mabânnya' maca istighfar, pas segghut ongghâ ka masjid. Insyaallah kalowar dâri masjid panjhennengngan jembhâr. Sampèyan sompek entar ka dhukon, jhâ' dhukonna sompek kèya. Kan minas sompek ilal sompek nèka. Paham, Pak, ghi? Mangka sè ta' nyaman ngèdingngaghi bhunten kaulâ. Nèka solusi, Pak, ghi. Nah, pas dhâggi' mon kalowar, kan èbâlâi polè. Sampèyan bukka' bhâjhu, Pak, ta', ghi. kalowar dâri masjid langsung ngèndhing. Bâdâ du'ana polè. "Rabbighfirli waftahli abwaba fadlika." Laèn. Mon maso' anyo'on bukka' pintu rahmat, mon kalowar anyo'on bukka' pintu karunia, pintu paparèngnga rejekkè dâri Allah. Dhâddhi, mon enga' ghulâ panjhennengngan nèka mon terro soghi, alako. Ghi, mon terro pènter, ajhâr. Mon terro alèm, ngajhi. Orèng mangkèn maonya serba instan. Ta' endâ' alako mellas, tapè terro soghi. È ka'emma bâdâ carèta ngaghi. Ghi ngobu toyol bhâi pa'-empa' mèyan, mon, Pak, ghi. Mon terro soghi ta' endâ' alako, mèyan. Cakang alako. Ghi, Pak, ghi. Ghi, Pak, ghi. Yâ, yâ, soro terros, mèyan ta' èjâwâb, ghi, Pak, ghi. Èngghi, sanèka parasaan ta' èjâwâb, Pak. Èngghi. Coba dâ' entar bengko mèn haram ta' ètemmon nabi ghulâ. Dhâddhi ghulâ sanèka, Pak, poin mator, torè bâktona alako, alako ghi, Pak, ghi. Bâktona ibadah, ibadah. Tarètan ghulâ kanto bânnya' sè ngobu sapè. Ngarè', ngarè', panjhennengngan makanè sapè. Ghuru ècatet sedekah bi' Allah. Dhâddhi, jhâ' rèng mangkèn pas klaim-klaim ngang sowarghâ, enga' sè la non dhibi'en, orèng laèn la ta' èberri'na sowarghâ. Padahal bhunten ta' enga' ghânèka Islam. Èngghi. Dhâddhi lakona lakonè, can ghellâ' ghâriyâ, Pak, ghi. Opana opènè, andi' penghasilan, opènè. Karena menurut prediksi, Indonesia, bahkan seluruh dunia, dampak corona ka'dinto, berapa tahun lagi akan mengalami krisis pangan. Mangkana pamarènta mangkèn mokka' lokasi polè sè lambâ' dhâddhi lahan gambut, mau dikelola lagi, èghâbâyâ produksi padi neng è daerah Kalimantan. Sakonè' ghun, Pak, 500.000 hektar. Iyâ, èdingngaghi, ta' kèra tao, mènta. Bumpur, Bu. Ini ghulâ ta' tao dia. Ini berat mau. Paham, Pak, ghi? Jadi maksudnya, opana opènè panjhennengngan andi' penghasilan, jhâ' ros-boros, ghi, Pak, ghi. Hemat, mon parlo bisa andi' tabungan. Nabung nèka bisa ngobu sapè, bisa ngobu sèngon. Ghi. Bânnya'. Songghun ommat Islam mon malarat nèka ta' adhu. Ghi. Orèng Islam malarat nèka ta' adhu. Karena ajaran agama nèka membangkitkan semangat dari keterpurukan ekonomi. Contohnya, Sunan Kalijogo adhâbu, "Gundul, gundul, pacul." Bânnè cèrèka gundul, pacul, bânnè, Pak, ghi. Cangkolang torè ma'naè nèka cocok orèng kretek nèka. Ya, dulu hadis ta' tao, ya. Macut ta' bhâjjheng, ya. Sanèka pripon? Dhâbuna Sunan Kalijogo kan bâdâ dhâbu, "Gundul, gundul, pacul." Nèka cocok mon ka rèng tanè nèka. Artèna kaulâ panjhennengngan jhâ' sampè' andi' lahan kosong. Pacul artèna landu'in. Cangkolang, ca'-oca' andi' tana sakèlan, jhâ' sampè' kosong. Namen sabrâng, namen tales, namen ghedhâng. Ajâgâ kemungkinan, karena hidup nèka ujian, Pak, bukan tujuan. Karena neng è dhunnya sobung sè abadi bân indah pada waktunya. Ghi. Paham, ghi, Pak, ghi? Lagu Dewi Persik, Indah Pada Waktunya. Sè ta' tao gendheng, jhâ' kok kèyaè tao ya, Pak. Pon, tarètan kaulâ sè nyampe. Ternyata rahasiana, Pak, kaulâ panjhennengngan ta' mungkin andi' obâng malolo. Pamarènta bi' mengalami defisit, napa polè nga' kaulâ panjhennengngan? Ta' mungkin andi' obâng malolo. Dhâghâng cilok bi' 4 bulân mangkèn ta' dhâghâng, pon, Pak. Èngghi. Karena sekolahnya totop 4 bulân. Adâ' dhâghâng celon ta' bhâjjhu mangkèn. Èngghi, celok ghânèka, Bapak. Kèyaè 4 bulân kè ta' konjhângan, mèrèng kè, mangkèn bulu ka kèyaè, Pak. Jadi, dampak nèka pengaruh. Èngghi. Nah, tapè mon ghânggu'ân, saompamana sè èkabelli bherrâs, ghulâ ngabâssaghi salèrana sampèyan bi' ta' meyakinkan, Pak. Laèn mon orèng nyabâssân bi' ghulâ abâs ta' patè ghulâ. Laèn, Pak. Karena ghulâ andi' konsep sederhana, orèng bisa model mon andi' modal, kan, Pak. Èngghi, orèng bisa model mon andi' modal. Orèng sè kecca' bâdâ sè lecca'. Mon tadâ' sè lecca', lecca' enga' sampèyan. Nembu paksa sè èbhânta bi' ghulâ, Pak. Kèng pon dhung-kadhung ngala' kontrak, ghulâ sakèng lesso ghi' sè èbhânta bi' sampèyan ghulâ, Pak. Ta' semangat, ghi. Laèn, Pak. Ghi. Paham, Pak, ghi? Nah, mangkana torè. Bânnya' manfaatta dhâbu gundul-gundul pacul. Sobung mon kèyaè sè laèn adhâbu gundul-gundul pacul, sobung. Karena mon kèyaè sè laèn ta' landuwân nga' ghulâ, mon ghulâ kan atanè. Ghulâ ta' ro'-noro'an politik, ta' dhâddhiyân tim sukses. Alako ghulâ. Dhâddhi kèyaè nè'-kènè' nga' ghulâ pèra' dâteng bista-bista nodot. Alako ghulâ cakang. Mon rèng-karètèng bânnya' sè onèng, karena segghut ètemmonè neng è tegghâl ghulâ. Ghulâ alako. Namen sabrâng. Sanèka, Pak. Sabâkto-bâkto saompamana panjhennengngan andi' pèssè, bherrâs sobung. otabâ bherrâs bâdâ pèssè tadâ', jhâbu' sabhârengnga. Towa bherri' bujâ, massa' ngoca'aghi jâ' cabbhi, andi' lèbât pèssè sakonè' mellè kerupuk. Nyaman. Sampèyan para' sombong malolo, ghuru. Mon ta' nasè', ta' ngakan. Mangkana neng è dhunnya medis, Pak, neng èlmo kedokteran mangkèn bâdâ istilah back to nature. Neng èlmo kesehatan mangkèn bâdâ istilah back to nature, artèna kembali ke alam. Pola hidup seperti orang dulu. Ghulâ jâi nèka omor 124, Pak. Abah ghulâ Kè Masrahi nèka kecelakaan. Coma usiana Abah 85, coma neng kètab kan ta' ollè ngoca' jâ' sakènga. Karena dâun ghâgghâr nèka pon bâdâ catetanna kabbhi, Pak. Sanèka. Tapè jâ' sakèng maksa ghulâ ngoca' jâ' sakèng Abah ta' kecelakaan, lebbi 100 Abah, karena Abah sehat. Karena pola dhâ'âr nga' rèng lambâ'. Berarti, Pak, back to basic, kembali ka lambâ' ghi. Mangkèn. Mon rèng lambâ' kan atana ghi sok-dughân kan, Pak. Èngghi. Ngalaghângan ngangghuy ketta' bâdâ sè dhâbu pennai. Pas aèng ta' èbâddhâi galon, tapè èbâddhâi ghândhi kan, Pak. Ghulâ sanapa bulân yang lalu, sebelum ghulâ undangan ka Gili Raja ghi' buru nèka, Pak. Ghulâ undangan ka Dhisa Gepora. Ka Dhisa Gepora. Gepora nèka bâdâ pèngghir sèrèng. Neng kassa' cangkolang, Pak, makè dhi' roma mapan nga' nèka. Bâdâ sakamar nèka ta' ngangghuy keramik. Cangkolang, ghi, Pak, ta' ngangghuy keramik, ta' ngangghuy dipan, ta' ngangghuy spring bed, tapè ngangghuy beddhi, Pak. Dhâddhi, makè romana mapan bâdâ sakamar, dhâddhi orèng ka'dissa' sarèn ka beddhi. Ternyata rata-rata usiana orèng kassa' di atas 80, Pak. Sehat. Coma kan orèng mangkèn ta' endâ', karena can ghellâ' maunya serba instan. Atana ghu mèjè kom, ngalaghângan ngangghuy sèng, èbâtek ghi kompor gas, cepet masak, cepet saji, matèn cepet kèya, Pak. Lagi nèng kabhâr sakè', matè. Serba instan. Mangkana, mon pas sango ta' imbang, pas bârâ' mènta sango ka tatangghâ, kan ghun ghântong pèsto, Pak. Pak Bolon mon ta' èkoèn, masa' dur-dur polè, men. Kan todus, Pak. Allah, jârèya lanjhâng omor, ghi, Pak, ghi. Jârèya parèngè sehat bi' Allah, jârèya rejekkèna èpamora'a, ibadah malè tennang. Mangkana kaulâ nyoro cakang alako, karena mon ekonomi mapan kan ibadah mapan. Mon abâ' sangsang, mantep mikirin sè abhâjâng, cegghâ' salebbhâr bocor. Kan sanèka, mangkana pacakang alako. Gundul-gundul baju. Namen tales, namen sabreng, namen. Ternyata, Pak, pacul nèka mon can rèng kanto kan landhu' ghi, Pak, ghi. Can Jhâbâna pacul. Ghuru bâdâ nilai filosofina, Pak, bâdâ ma'nana, Pak. Mangkèn mon panjhennengngan neggu' arè', dânangan, radding dânangan. San landhu'. Dhâuran, ghi, Pak, ghi. Dhâuran ghuru can rèng Kretek. Mon can Sunan Kalijogo bânnè dhâuran, tapè duran. Duran nèka singkatan donga ing Pangèran. Ternyata landhu' nèka apessen ka panjhennengngan, jhâ' pèra' alandhu' malolo. Jhâ' pèra' alako malolo. Jhâ' ngambuwâghi manajemen. Donga ing Pangèran, jhâ' kaloppaè adu'a ka Pangèran. Cangkolang, cangkolang saporana. Sedhu'-budhu'na rèng Kretek kan yakin mon Allah sè aberri' rejekkè. Mangkèn mon pas ta' ngambuwâghi Allah, Pak, ngambuwâghi andi' tegghâl, kan tarètan ghulâ Kretek sè ta' andi' tegghâl matè kan ta' ngakan. Mon pas sè odi' sè ngakan ambu andi' sabâ, kan matè tarètan ghulâ sè ta' andi' sabâ. Mon pas alako neng è kantor, korang kantor, Pak. Mangkana, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun," è langngè' nèka bâdâ rejekkè ghulâ bi' panjhennengngan sè èjhânjhiyaghi bi' Allah. Coma orèng realistis. Karena mon dâri langngè' kan polana ta' peddhâng, ya, Cong, pèssè, Cong. Polana ta' peddhâng sanèka. Tapè panjhennengngan bisa merasakan, ghulâ mon ka orèng aconto lèbât roko', Pak. Aduh, roko', conto. Saporana ghi, Pak, ghi. Ta' osa rang-larang ghâllu, regghât sako ghi, pon. Mangkèn mon aroko' saarè samalem du pak, pon. Mon ghulâ lebbi lho, Pak, mon ghulâ lebbi. Nèka, karena ghulâ ta' padâ bi' kèyaè sè laèn, ghulâ dhujân ka roko'. Karena corona tako' ta' bisa menembus nikotin roko' lho. Bâh, bhender ghulâ ghâjâ. Nèka hasil riset lho, Pak. Bâdâ dokter spesialis paru-paru, nikotin roko' ta' bisa ètembus bi' corona. Nèka, kan enten, ghulâ ta' bâi-ghâbâi, bâdâ alasanna. Sampèyan mon bhuto, èkèrèmna bi' ghulâ. Anu, nèka, èngghi. Bân di samping nèka, selain corona nèka tako' ka rèng aroko', sètan nèka tako' ka rèng aroko', Pak. Apa sampèyan jadi ahli ghellâ' roko', ghulâ nèka sampèyan. Ngènyè' sampèyan ka ghulâ ghini. Mon ghulâ nèka realistis, kenyataan. Kan ta' jhârâng kèyaè bânnya' tos, conto kèyaè bi' mon rèng kanto mè' tersinggung. Kan bânnya' kèyaè tos ghânto sè jeddhing. Jhâreng jâgâ tèdung du, tondu entar ka jeddhing. Iyâ taghânto. Mon ghulâ enten jâgâ tèdung toju' ngènom bidhâng aroko'. Sètan aghudhu, kan sètan èghâbây dhâri apoy, Pak. Khalaqtahu min nar, kan. Wah, apoy ceppa' apa polè engko'. Teko ceppa' sakalè sètan buru. Ah, tangar, entar ka jeddhing. Ta' taghânto, Pak. Arè sètan ta' ghellem tojjhân ka roko', Pak. Kor matoro', Bang, mon ta' endâ' ka roko', jhâ' ram-ngarammaghi, ghi, Pak, ghi. Karena bagian fatwa, hukum nèka bânnè kellassa ghulâ, Pak, ghi. Karena tanggung jawab apa ghi' è ajunanna Allah. Mangkana ghulâ mon acaramah, sobung-hubung nabi hukum. Tako' ghulâ, Pak. Dhâddhi kèyaè, mon pas sala, masessat panjhennengngan sè bânnya' sè rabu nèka. Tanggung jawab apa ghi' è ajunanna Allah. Mangkana sampèyan mon ta' onèng, jhâ' nèng-maonèng, neng-neng è sini. Sè ta' tao matao. Bâdâ pidato ta' nyaman ghellâ' rèya. Torèna nyoba sampèyan, Pak, 5 mennit, Pak, pidato, Pak, ghulâ ngèdingngaghi, Pak. Haram bisa habis saparo èbâghi sampèyan, Pak. Ya Allah, pola, ta' ghâgghâr mik nèka pojhur. Mangkana NU nèka ta' ram-ngarammaghi roko' karena APBN, anggaran pendapatan belanja negara, nèka 75% dhâri cukai roko'. Dhâddhi mon roko' èharamaghi, aspal sè èlèbâdhi sampèyan bâlâi rowa haram. Dhâddhi pegawai negeri bâjârna haram kèya. Karena APBN dhâri 75% dhâri cukai roko'. Jhâ' lèbât aspalan, kan, jârèya parao, Pak, parao. Ta' dâpa' ka tojjhuna nèka. Ella neng-neng sini ka pon. Noro' sè tao, sè rèpot ngadhebbhi orèng sè matao nèka. Padâ panyakèt corona, kan sè bânnya' matao orèng nèka, Pak. Mon sè tao sè kènè enten, ta' biyasa. Nah, ta' nyaman ghâdhing-ghâdhing nèka. Ya, dhung-ghâdhung soro terros bi' mbah. Paham, Pak, ghi? Dhâddhi, sanèka, Pak. Anapa ma' bânnya' orèng nèka ta' adu'a? Karena bânnya' orèng adu'a ghuy bhâsa Arab. Jhâ' rèng rètèk bânnè rèng Arab adu'a ghuy bhâsa Arab. Si, abhânta bi' Pangèran ghuy Arab. Torèna abhânta bi' ghulâ sampèyan ghuy bhâsa Arab, Pak. Haram ta' kèra tao, sampèyan. Èngghi ghulâ ta' tao ghi, jhâ' ghulâ bânnè rèng Arab. Padâ gendheng bi' kèyaè napa. Adu'a jhâ' ghuy bhâsa Arab. Rè Madhurâ, ghi. Ya Allah, ana' abdhina nyo'on pasalamet, Ghustè. Nèka mon adu'aaghi ana'. Ana' abdhina pateka hajhât. Pasalamet è dhunnya ana' abdhina. Pasalamet paghi' neng akhèrat. Kaulâ bâdâ'ân tamoy, Pak, mènta du'a ka kaulâ. Kèng kaulâ sabellunna du'a atanya kadâ', "Cong, bâ'na mènta du'a ka engko' ta' andi' rèng towa bâ'na?" "Ghenna' ka'dinto, Kèyaè, eppa' bi' embu'." "Bâ'na entar dâ'enna' rè sala alamat, ko' bi' ghulâ." "Ta' saka'dinto, Kèyaè." "Dâ' iyâ, Cong, dâ-padâ dhing-bhândhingan, Cong. Engko' adu'aaghi bâ'na 1000 kalè ka Allah." Maaf, Pak, kaulâ ta' abâi-ghâbâi nèka, Pak. Bânnè ghun kaulâ sè mator sanèka, walin-walin Allah bânnya'. "Ghu, engko', Cong, adu'aaghi bâ'na 1000 kalè ka Allah, Cong. Jhâ' bhândhing bi' du'ana bâ'na rèng towana sakalèyan." Ongghuwân, Pak, enten kaulâ ta' abâi-ghâbâi. Bâdâ hadis, bâdâ ayat kèya. Ghi kaulâ kadhâng rèng Grètèk ngoca', "Empèyan nèka andi' leddhing tajhem, kèng pèra' èsabâ'è bârângkana malolo. Andi' peluang du'aaghi ana', terlena loppa sè adu'aaghin ana', polor aghâbây ana', ya lah, è-lockdown, Pak, ngandung 4 bulân. Kaulâ malu, barokan lockdown, ngandung 4 bulân. Bân malem konjhângan napa nèka, Pak? Sèrèt kandung. Barokan lockdown. Ala, kaulâ lesso ta' èbâghi. Bâi-ghâbâyân jhâ' palèng ghâmpang kan ghâbây orèng nèka, jhâ'. Bâ kan èngghi, Pak. Tèmbhâng ghâbây dhâng-ghuring. Nebbhu mellè teppong, mellè mènnya', adhu, ngonè' kompor. Mon ghâbây orèng lockdown, ngalèngan adâ' orèng la ghâbây. Dhâddhi la. Rèng Grètèk parcajâ ka dhâbu bânnya' ana', bânnya' rejekkè. Kaulâ ka dhâbu nèka ghi parcajâ ghi ngèrèng, ta' parcajâ ghi ngèrèng. Karna mon ka kaulâ, kaulâ nèko sè adhâbu, mon sè adhâbu ekonomèn mapan, ngèrèng bânnya' ana', bânnya' rejekkè karna abâ' mampu sè abiayana. Otabâ makè ta' soghi kèng orèng betul-betul tako' ongghu ka Allah, nèka ta' osa ngangghuy manajemen mon orèng tako' ka Allah. Tapè mon enga' kaulâ panjhennengngan kan kellas can ghellâ', mon terro soghi alako, mon terro pènter ajhâr, mon terro alèm ngajhi, nèka kellas kaulâ bi' panjhennengngan. Dhâddhi mon pas ta' imbang, Pak, ta' nodhu sè abhândhân. Onèng bân è Malang. Pa'-eppa'an sè racon, embu'en bâ' racon. Kenapa ta' mampu ngadhebbhi Nabbhi Yahya? Nèka carèta jhâ' nya'-bânnya'. Paham lagi? Adu'a jhâ' ghu bhâsa Arab. Empèyan du'aaghi, ya. Jhâ' rèng ghulâ sampon imtihan è compo'. Rèng towana santrè mabâdâ totta'an dârâ lagi. Jhâ' ghulâ enten menghargai ghulâ kan. Napa sè dhâddhi harapan wali murid, sè penting kerja samanya saè. Ghi ngèrèng ta' napa. Pas bâdâ sè mo'-komo' ka ghulâ, Pak. Mon toron abdhina, Kèyaè. Ya, tolkon 12 malem ka'dinto mondhut, Kèyaè. Hebat empèyan, kobi, gitu, Pak. Mangkana empèyan mon ajâwâb salam Kèyaè, mon Kèyaè komo', empèyan komo' kèya sè nèka. Malè ta' parasaan. Kèyaè komo' empèyan ajâwâb, ya, Haji, ya. Parasaan kèya, Kèyaè. Jhâ' ghulâ marè ta' parasaan, buh, hebat, ya, Pak. Dhu' remma carana, Pak. Enga' sè terro tao ghuru ghulâ, Pak. Boh, ètangè'è bi' abdhina 5 arè 5 malem. Buh, saktè dârâna empèyan, Pak. Kèng ana'na empèyan mon dhu kanto ta' ètemmo lonjur. Billahi èngghi, Pak, ghulâ ta' bhâi-ghâbâi. Ongghuwân, ana'na ta' ètemmo lonjur. Dârâna sè saktè. Kan sala alamat nèka. Èngghi. Hah? Kan sala. Coba andi' ana' tangè'è. Èngghi, tangè'è, èngghi, kaulâ nangè'è dârâ, san matè dârâna sè atahlil. Ma' ta' nyaman ghi, ngèdhing ghi nèka. Enten kaulâ conto è compo', parkara marè empèyan. Ghi ta' onèng kaulâ, ya, kaulâ ta' onèng bânnè rèng kretek kaulâ, Pak. Dhâddhi sala alamat, ango' nangè'na ana'. Kaulâ ghi' bhuru ngènom bâdâ A, napa ya? A, napa? A3. Ghuru non jhânggi', Pak, kan rèng manglè ghuru, Pak. Eppa'na ghuru tokang solop tebbhu. Eppa'na jhânggi', ghi' adhing, ana' nanggi' rèng. Èngghi, kaulâ onèng kennal molaè ghi' ta' andi'. Kèng eppa'na malem ta' sarèn adu'aaghi. Alhamdulillah, Ghustè Allah. Sanèka, dâpa' dâmpèyan men-tamennan, Pak. Men-tamennan sandheng compo' isina mongkor. Bi' panjhennengngan men-tamennan ollè sabulân èghisrè', èbhuthok, èsambhel ta' padâ, Pak. Èngghi, andi' ana' sanèka kèya, ana' panjhennengngan sè èdu'aaghi bi' ana' sè ta' èdu'aaghi ta' padâ. Tèngghu mon ana'na kèyaè bâ' jhubâ', ana'na kèyaè mellèr la kana' tanèng soro' lora hèlap. Sènga' mon ana'na rèng kretek, wah, bengko, mon kana' ghuntongan sarè jârèya. Ma' bâdâ sanèka, Pak. Songghun rahasiana ngèdu'a, kan. Kèng kaulâ mangkèn ka ra-lora, la, mon dhâddhi lora, jhâ' lap-hèlap, jhâ'. La, satèya era milenial, bânnè era hèlap, kobi kaulâ pon, Pak. Èngghi. Karena napa, Pak? Mon dhâddhi rèng hèlap, sè ama'mom èbhu. Ta' ètoro' nu laèn. Kan ta' nyaman èko. Èbhu ghi, Pak, noro' rèng hèlap. Èbhu. Ta' ètoro' nu laèn. Ta' jhâ' dhâddhi rèng lap-hèlap, nah. Mangkèn pon era milenial, pon, Pak. Zaman now, pon, mangkèn, pon. Ghi, ghi. Dunia na'-kana' dunia digital, pon. Ta' maju mon hèlap. Ma' ta' nyaman, ghi, ghi. Mon empèyan jhâ' ro-nèroè ghulâ, Pak, ca'-ngoca' sanèka. Ghulâ kan kèyaè, empèyan bânnè kèyaè. Ètola', empèyan ngoca' sanèka. Èngghi. Mon ghulâ ètola', neng kèrèm ghi, bi' ghulâ tola'. Ghulâ bânnya' tola', torè mè' mènta tola', empèyan. Paham, Pak, ghi? Pon, torè abâli ka landhu' polè, Pak, ghi. Dhâddhi pessen landhu', dhâuran, dhuran, dungo ing Pangèran Atani. Ya Allah, abdhina lagghu' namen cabbhi, abdhina lagghu' namena tebbhu, namen napa? Mator ka Pangèran. Karena Allah sè andi' hak prerogatif masukses panjhennengngan kan Allah. Jhâ' ngambuwâghi manajemen, ta' nuntut manajemen apa? Ghi, Allah jhâ' kaloppaè. Mangkana bâdâ istilah, anapa bhâi nèka bâdâ istilah intelektual, kecerdasan otak. Dua nèka bâdâ spiritual. Nèka kekuatan spiritual, adu'a ka Pangèran. Tello' nèka emosional. Mangkana alako napa mon ètekkonè, sambi adu'a ka Allah, insyaallah berhasil. Coma can ghellâ' alako bâdâ resikona, kan ghi, Pak? Pon. Paco nèka singkatan jhughân, Pak. Paco nèka papat yang muncul. Jadi pacul, papat yang muncul. Sar-kasar bi' pon ghi, Pak, ghi. Papat yang muncul nèka empa' sè muncul, sèttong mata, cè' pon, Pak. Dua èlong, tello' colo', empa' kopèng. Dalam hidup kaulâ panjhennengngan, è dâlem keluarga, lingkungan, bahkan berinteraksi bi' masyarakat, papat yang muncul nèka jâgâ, cè' pon, Pak. Coma rèng kretek ta' endâ' kerowot, mon pas tekka rèya jhâ' mèkkèrè pa-empa', ta' ngabi' rèng kretek. Sèttong bhâi, pon. Nah, padâ ta' rowet ghi. Napa, Kèyaè? Jâgâ mata bhâi, pon. Jâgâ mata. Ma' sanèka, karna èlong bisa alako dhusa, kan lantaran mata, Pak. Èngghi, Pak, èngghi. Dhâri wan, kan ta' ruwet nèka. Colo' bisa alako dhusa, kan lantaran mata. Dhân rèng kretek ta' paroca' ta' nyalè, kan ngoca' polana nangalè, kan berarti sombher sala dhâri mata. Èngghi, Pak, èngghi. Mara jhâ' ghung-nangghung ghellâ', panèka sè mata' tao, men, lesso betta, men. Wah, mata' tao, men, padahal men bhender bi' ghulâ, Pak. Kèng kaya nèka mata' tao apa sih? Padahal men bhender bi' ghulâ. Èngghi. Bahkan seluruh anggota badan bisa berbuat salah akibat mata. Akibat mata, jangankan rumah tangga tak akan hancur, Pak. Lingkungan tak akan harmonis. Kalau perlu, bangsa dan negara bisa hancur gara-gara makrifat, Pak. Mon ta' parcajâ, gugurnya Kerajaan Blambangan Banyuwangi. Sè èkarajâi kalabân mèna' jingghâ hancur gara-gara kencana wungu. Karena matana mèna' jingghâ bilâng ngabâs kencana wungu, lupa segalanya, ta' tao kerajaan hancur dhâddhi korban. Kerajaan Madangkara, enga' ka saoro seppo? Sè èkarajâi kalabân Brahma Kumbara, hancur gara-gara Lasmini. Haram ghi' dhâddhi kèyaè, mon ta' bisa jâgâ matana, tompes santrèna, Pak, ghellâ'. Jhâ' ro-nèroèn polè, cangkolang, mon ghulâ kan kèyaè, ta' napa. Jhâ' rèng sè ngoso' mon ta' setel kan, Pak. Mon setel ta' ngoso'. Padâ cangkolang, cangkolang, sampèyan, Pak, bi' ghulâ, ghulâ kan kèyaè, sampèyan malèng, bân. Ngoso' ghulâ ta' setel. Mon padâ malèng, malèng, bân. Sè rèng bân malèng. Kan ta' ngoso'. Kèyaè sanèka kèya. Ta' kèra ngoso' ghulâ ngoca'. Mon padâ kèyaè bhânten ghulâ ngoso', bânnè kèyaè. Sarat dhâddhi kèyaè ta' ollè ngoso'an. Mon ngoso'an ambu jhâ' dhâddhi kèyaè, dhâghâng ghedhâng bhâi. Ta' ollè jhubâ', Pak. Ghi? Paham, Pak? Oh, ambu, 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 Pak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tauziah atau mauidhah hasanah.